yatid kagwapo ni mo anak, oy. Nganong kagwapo man ana, oy. Nganong gwapo man akong bibi. Aha. Oy, ay, sis. Ay, sis, ay, sis, ay, sis, ay, sis, ay, sis. Say good morning. Ay, sis. Katugon pang iho. Papi, say good morning to your viewers. Iho. Papi. Sidok si mama anak. Sige lingi. Sige lingi sa baby. Bless mama be. Bless mama. Taga santo iho ko. Kalayan kas Ginoo ang anak kong gwapo. Pagkagwapo ni anak lay down. Lay down. Lay. Lay down. Nalipay ka ni sod ko diri anak? Ha, gisidok ba yas mama anak? Bliss again anak bi. Taga santo iho. Naghangin ba ya anak na nasay bagyo nak? Bagyong Paulo kuno anak. Humantaan ni anak. Ayan po guys, good morning. So today is September 30, 2025. So ayan mga palangag isidok ko guys. Gisidok si Mama Lisa anak. Ayo si Muta kong tiil anak. Gwapo ba kay nas papi? Oy. Kaya hay ba ni akong anak diri noon oy? Hayahay gid guys papi guys. Porting hayahayas ni papi akong ablihan sa bintana mga palangga. Kay para makasud ang hangin. So ayan, kumusta po ang inyong Tuesday guys? Lay down. Lay. Nagpalit ang isdas mama. Yes anak. Yes, baby ko. Nagpalit ang isdas mama. Oh, yes anak ko. Yes anak. Wala. Akil. Na nagpalit og isda anak. Si Kuya Homer. Na naglibod og isda anak. Ba si Kuya Homer ni mo anak nga. Nagpalit og 1 kilo anak. O anak, nagpalit ko 1 kilo anak. Lay down anak. Papi, lay down. Lay down. Lay down. Ay, sus, nagtalikod na. Nagtalikod naman ninong akong anak na ako. Nakapalit na og isda si Mama Lisa. Magtalikod na ka anak. Ha? Ingon na nalandes papi. Makapalit og isda si mama. Magtalikod na. Dili pwede anak ha? Dili ni mo talikdas uloy. Uloy nagparayag na gid noon ng bata ni mama oy. Unsa na nagparayagon ni bata gyud? Ha? Ano braan na magini ka parayagon pod? Anong parayagon man ng bata ni mama? Nagtalikod naman pod. Di pwede talikdan si Mama Lisa. Kay nag-video pa si Mama Lisa anak ko. Yan, say good morning and say thank you. Sige na. Ayan, ito lang po munang update ni Papi guys. Ayan, good morning. Happy Tuesday everyone. So, mayroon na naman pong paparating na bagyo guys. So, ayan, nagbili po ako ng isda ngayon guys kasi mayroong nagtinda. So, thank you for watching. I love you all. Mwah. Ayan, nagsugod ng hangin guys oh. Thank you for watching.